Kali ini Kretek Jeneponto kedatangan pasien dari Banteng dengan nyeri belikat. Lihat hasilnya sampai selesai ya guys. Mana sakit? Ya. Ya. Derajat. Oke, saya sakit. Silakan. Iya. Masukkan tangan di perut, buka lebar sedikit kaki. Oke. Tarik nafas yang dalam. Hembuskan. Tarik nafas lebih dalam lagi. Buang, jangan bernafas lagi. Next, oke. Gimana rasanya? Ya. Ini hasilnya guys. Siapa nama Kak? Roni Husain, Dari mana Kak? Bantaeng. Masya Allah, dari Bantaeng ke sini. Dengan keluhan apa Kak tadi? Sakit di bagian punggung. Habis diterapi bagaimana rasanya Kak? Wah, lega semua, enak. Baru pertama Kak ya? Iya, pertama kali. Oke, nanti kalau ada lagi apa-apa datang ke sini lagi Kak ya? Siap. Oke. Coba nilainya dari Kretek Jeneponto berapa Kak? 10 nih. Masya Dari Allah, oke 10. terima kasih Kak.